Aleluya. Rũndã yibeoogã m tara sũ-no kãseng n pʋʋsd vɩɩm naabã barak tɩ mam paama yʋʋmda yembr n paase tɩ mam tar sũ-no kãsenga pʋʋsd sẽn ka sɛ bark vɩɩm baabã barka yetɩ b ree pẽgr la b ree waoogre Kirist n ka to wa maasem yĩnga amen. Ma maman bénit l'Éternel ce matin, car elle a eu un an de plus. Donc elle est dans la joie de rendre grâce à Dieu pour cela au nom de Christ Jésus. Gloire à Dieu. Je suis dans une immense joie de dire merci à l'Éternel ce matin parce que l'Éternel m'a béni encore avec un projet. J'étais à une formation. Quand la formation est finie, je n'avais pas vraiment les moyens pour débuter mon activité. Mais Dieu m'a fait grâce. Il a touché une personne de bonne volonté et il m'a donné une somme de 277 000 francs pour commencer ma formation, pour commencer mon activité. Je bénis le nom de Dieu, au nom de Jésus. Tõnd ba bi-poakã pʋʋra Wẽnnaam bark rũndã yibeoogã tɩ bãmb da maana formation sɛ n da pa tar ligd n na n maan projet ye la Wẽnnaam sɩɩsa ned a yembre t'a kõ bãmb ligd n tar tus 94 tɩ bãmb paam n na n yõgend projet wã tɩ bãmb be sũ-noog pʋga na n pʋʋs Wẽnnaam bark rũndã yibeoogã Zeezi maasem yĩnga. Gloire à Dieu. Je suis dans une grande joie de dire merci au Seigneur. Premièrement, pour les études de ma fille. Depuis le CP1, elle est toujours la première jusqu'à l'heure et je suis dans la joie de dire merci au Seigneur. Deuxièmement, pour la prière d'humilité, j'étais là et à la fin, Dieu m'a fait grâce. Bon, le commerce était au ralenti, mais par les prières du papa, franchement, ça marche bien correctement aujourd'hui. Je rends grâce à Dieu. Et troisièmement, après juste la prière, on m'a fait grâce avec un téléphone de plus de 200 000 francs et je suis dans la joie de dire merci au Seigneur pour cela. Tõnd ba bi-poakã pʋʋra Wẽnnaam bark rũndã yibeoogã bãmb yeelame tɩ pipi bãmb pʋʋra Wẽnnaam barka bãmb bi-pugla korong yĩnga tɩ n sɩng ne CP1 tãa woto biiga ket yaa première de sa classe tɩ bãmb sũurã noome yiib n soaba bãmb pʋʋsda Wẽnnaam barka tɩ bala zĩnd tẽng n pʋʋsa sasa bãmb komersã ra ka lebd be ra maasa wʋsgo la zĩnd tẽng n pʋʋsa loogr poor bala raagã pakame tɩ bãmb sũurã noome la tãab n soaba pʋʋsda Wẽnnaam barka sẽn kẽer ne kɩba noorã pʋʋsgo bãmb paama telefɔnne t'a ligda t'a tus 40 la zaka tɩ bãmb sũurã noome tɩ bãmb pʋʋd Wẽnnaam barka Zeezi maasem yĩnga. Ma pʋʋsda Wẽnnaam bark wʋsgo tɩ bale Wẽnnaam maana bõn-bãnd n kõ bãmba tɩ tõnd na n tẽre zĩnd tẽng pʋʋsgã saaba raare tõnd sɩ pʋgẽ ba wa togsa bãngr goam kʋʋmã zugu tõnd n tall n wa n kõ tõnd tõnd lebg zãn kuli bãmb yem bãmb yaka bii yĩ sẽn da zabde yaa bi-bilfu la bãagã yika pa yɩ kiu wotone t'a rogdbã tar biiga n kẽn bagbã n kẽn tɩtã tɩ biiga ket n be bãagã pʋgã bala n dat n na n ki tɩ wa tall biiga meng n kẽng log tɩ yɩrɩ tɩ ninga gaaze sã n yãk gaazã menga biiga tɩ na n kiime tɩ b wa yãnd bãmba n togs yellã bãmb yikame n yãk koom la ning tõnd sɩɩ pʋgẽ ba wa n togs bãngr goamã zugã sasɛ yembre n kõ a rogdba tɩ b kẽng tɩ kõ biigã log tɩ yirã b n ta n pʋs koomã n kõ biigã t'a yũo bala la sẽn yik n zĩndi biigã n dag n gẽ ne gaazã dat n na n loog zãng-zãngã a sẽn yũ koomã bala yikame n zĩnd tɩ b yãk gaazã n dɛgle t'a zĩnd maa n kot rɩɩb n na n dɩ bãmb wa n na n pʋʋs Wẽnnaam bark Wẽnnaam sẽn maan bõn-bãn kãngã wã a ma wa meng yem t'a bee sor n wat ne biigã bãmb fãa na n wa rɛɛga Zezi ka bɩ Wẽnnaam yʋʋra paam pẽgre a Zezi maasem yĩnga. La maman rend grâce à Dieu ce matin parce qu'il a opéré un grand miracle. Elle dit que lors de la prière d'humilité, le dernier jour, papa a dit aux gens d'amener de l'eau, il va prophétiser sur l'eau. Effectivement, elle a envoyé l'eau, il a prophétisé. Elle dit que quand elle est rentrée, il y a l'enfant du voisin qui était gravement malade. Ils sont allés vers les marabouts, les féticheurs pour traiter en vain. Jusqu'à ils sont allés à l'hôpital et l'enfant respirait sous gaz. Et les voisins sont venus la voir pour l'exposer le problème. Elle a enlevé un sachet d'eau que papa a prophétisé pour leur donner. Elle dit que quand l'enfant a bu l'eau seulement, il s'est levé et immédiatement il a demandé à manger. Et la santé est totalement revenue. Donc elle rend grâce à Dieu pour cela au nom de Christ Jésus. Gloire à Dieu. Mam tara sũ-noog rũndã yibeoogã tɩ pʋʋs Wẽnnaam barka tɩ Wẽnnaam maana mam neere mam sɩda ra be kẽnga mission front wã la yɩ too hal wʋsgo mission wã pʋga. Tɩ wẽ wakat n wa zĩnd tɩ b ra meneme, b wa n wẽeme tɩ bãmb mengã meneme rasem a tã tɩ tõnd ka tar b kibar ye. La sũ-sãamsã mam wa n zĩime n ka mi mam sẽn na n maan. Mam wa tẽ o yem na n boolem sɩɩ pʋgẽ ba maa n bool woto n togsa la b yeel maam yaa tɩ mam da sãam m sũur ye tɩ b na n yẽnd b lame. Rasem a tãab la b kõ maam la ras n wa n na yet tɩ rasem a tãab n daara ne tɩ mam wʋma b kibare bãmb meng n bool maam la Wẽnnaam sõngame, Jerusalem Wẽnnaam sõngame tɩ b le wa ne laafɩ, b sɛ mission wa ne laafɩ. Mam tar sũ-no tɩ pʋʋs Wẽnnaam barka. Yiib soaba, mam pʋʋsda Wẽnnaam barka tɩ bõe, 31 décembre mam bao looga retraite la b sẽn sɩng tɩ publier wã bala zĩig pʋgã b lebg yiisa nota to n yeele tɩ yĩng dãmbã yeelame tɩ b lebg n deegba tɩ b tʋm contrat tɩ tõnd tar sũ-no tɩ pʋʋs Wẽnnaam bark rũndã yibeoogã n yet tɩ b yʋ-sõngã ree pẽgr n dee waoore a Zeezi maasmã yĩnga. La sœur rend grâce à Dieu premièrement ce matin, car il y a son mari qui était allé au front. Il dit qu'il y a eu une attaque et en temps, il n'avait pas de nouvelles de son mari. Et cela faisait 3 jours de cela qu'il n'avait pas de nouvelles. Elle a envoyé un vocal à papa pour exposer le problème. Et papa lui a dit de ne pas s'inquiéter car on va les retrouver. Et papa lui a donné 3 jours. Et elle dit qu'effectivement, le troisième jour, son mari même l'a appelé pour donner de ses nouvelles. Et en plus de cela, il a pu terminer la mission, elle est revenue en bonne santé. Donc elle rend grâce à Dieu pour cela. Deuxièmement, elle rend grâce à Dieu car elle a dit que le 31 décembre passé, son papa était admis à la retraite, mais les autorités ont fait sortir une note disant que non, qu'il faut qu'on le reprenne pour qu'il travaille sous contrat. Donc elle est dans la joie de rendre grâce à Dieu pour cela au nom de Christ Jésus. Bark Wẽnnaam dat n pʋʋsa Wẽnnaam bark yibeoogã b maan neerã la b gũudmã sẽn yaa kãsengã yĩnga. Mam barka pʋʋsga 2024 n tall wa 2025 a woto wã. Mam dat n pʋʋsa Wẽnnaam bark wʋsgo yɛlla ninsã mam sẽn sɛga tɩ Wẽnnaam maan loosrem n tɩ maam yiis yɛl bãmbã pʋgẽ wã fãa zãnga. Mam dat n zẽka koɛɛg n pʋʋs Wẽnnaam barka la m le kell n kosa papa sugr n paase parce que tɩ bõe yĩnga dérangement wã yɩ wʋsgo maam neb sʋka wakat buud fãa mam boond b lame a papa m tara woto papa yel-kãngã buud n be ka. Vraiment yɛla yɩ wʋsgo, je peux pas t'insulter sã n pa Wẽnnaamã yembre m sã na n dɩk n na n explique ya wʋsgo. Mam meng wã n sokda m menge est ce que parce que m da kẽng tɩ yãnd b lame tɩ b yeelame tɩ Wẽnnaam yeelame tɩ f maan affaire dãmba haa mon ami Karim koe ya ge. Mam meng wã n sokda m menge est ce que ka na n prépare voyage rapide sɩda paam laafɩ Karim koe. Mam be y kaane la m kẽnd Sénégal n maan buud la m watẽ tɩ kaan n me le be n yɛsa yɛla yaa wʋsgo. Bɔn la ne bãmb pʋʋsgã la neb saglga la b yãada a vraiment Wẽnnaam yaa Wẽnnaam, Wẽnnaam yaa Wẽnnaam, Wẽnnaam yaa Wẽnnaam. N pʋʋsda Wẽnnaam bark wʋsgo na wɛla wa n kolga. Mam da gãe ne convocation a tãabo yʋngo. Wẽnnaam yaa sõma parce que ka tɩ n gom wʋsge parce que pourquoi la pagba me yaa sõma yãmb me kell n continue ne goẽem bala tɩ tõnd me na n tõoga ne tʋʋm tɩ na zemsame. Wẽnnaam yʋʋr paam waoora Zeezi maasem yĩnga, amen. Le frère rend grâce à Dieu ce matin, car il dit qu'il est un homme d'affaires et qu'à travers les prières et les conseils du Père spirituel, il a eu à traverser des moments difficiles, mais Dieu ne l'a pas abandonné. Dieu a étendu sa main, Dieu a été avec lui. Donc il est dans la joie de rendre grâce à Dieu pour cela au nom de Christ Jésus. Alleluya, bark zu-soaba. Mam tara sũ-noog rũndã yibeoogã tɩ mam pʋʋs sẽn ka sɛɛb barka bale mam mim tɩ yaa rĩm n be ka. Mam pʋʋsda Israɛl Wẽnnaamã bark ye tɩ b ree pẽgr n dee waoore tɩ bale fɛta noorã mam yii ka n na n kẽng sãngã mam sɩda nengẽ la zona yaa zone rouge. Mam togsa tẽeb baaba tɩ pʋʋs n kõ maam ye tɩ mam kẽng tɩ bãmb Wẽnnaam na n gũu maam mam kẽngẽ la yaa sɩda zu-soabã sɩd wilg b menga kaseto la 31 daar yʋngo yaa yɩ toore la mam mim tɩ sã n sɩd ka tõnd tẽeb bao Wẽnnaamã ra ka na n yɩ sõma ye atak n zĩnd be tõnd zĩame tɩ roodã rĩmsd woto la tõnd sɩdba n be be la mam pʋʋsda Israɛl Wẽnnaamã barka. Bala yaa tõnd tẽeb ba wã pʋʋsga n zãad mam sɩda sẽn beẽ wã yaa toogo sã n sɩd pa Wẽnnaam pãng nugu yaa toogo fo meng sãn tɩ yã fo pa na le kẽng ye fo ka na n kẽng dɛ halleluya yã miime pĩnd n tek y pʋʋsgo ada rõnda mam kosã woto m data montɛɛre m data mobil tɩ Wẽnnaam pa kõ fooga wɛ tɩ fo ladg zĩig ra zĩnd dɛ yik bo Wẽnnaamã sãn yã ka yãk fo yõ wa wɛ vɩɩmã sãn bee pʋʋs Israɛl Wẽnnaamã barka pʋʋs bark yet b ree pẽgr n dee waoore rĩm vɩɩgã ree pẽgre papa prophète David baa Wẽnnaamã mam pa tar noog tɩ mam pʋʋs yãmb n sa ye bala yãmb maanda bõn-kãsemse n kõ tõndo la tõnd yaa zĩ-beoog rãmba zu-soabã ree pẽgr la waoore. La sœur rend grâce à Dieu ce matin, car durant la période des fêtes, elle devrait aller passer les fêtes à Sanga auprès de son mari. Et c'est une zone rouge. Elle est venue voir le père spirituel et papa a prié. Elle lui a dit d'aller, qu'il n'y aura pas de problème. Elle dit que quand elle est allée le 31 nuit, il y a eu une attaque et son mari même était sur le champ de bataille. Et à travers la prière du père spirituel, il est revenu sain et sauf. Elle, elle est revenue en bonne santé. Donc elle rend grâce à Dieu pour cela au nom de Christ Jésus. Ma wa pʋʋsda Wẽnnaam bark wʋsgo tɩ le de wã sẽn looga bãmb biig n yik pʋ-zab n toaga la pa yɩ sõma ye sã n da ka tũ ne sɩ pʋgẽ bao pʋʋsgo bãmb pa be n ka rũndã rũndã n pʋʋsd Wẽnnaam barke tɩ pʋ-zabrã yɩ toog wʋsgo la n tũ ne sɩ pʋgẽ bao pʋʋsgo biiga paama laafɩ bãmb wa na n pʋʋs Wẽnnaam barka a Zeezi maasem yĩnga. La sœur rend grâce à Dieu ce matin, car le 2 janvier, il y avait son fils qui avait des maux de ventre chroniques. Elle dit qu'à travers la prière du Père spirituel, l'enfant était totalement guéri. Donc elle est dans la joie de rendre grâce à Dieu pour cela au nom de Christ Jésus.